Jadi, urang rajin olahraga ka panjang umuanyo alun tantu lai, Pak. Oh, urang gapuak ka mati capek alun ado tu. Ya kan? Urang kuruih banyak jo nan kolesterol. Bab itu, nyo pikian nan tak nyo pikian, tu nan mambuek kolesterol. Ambo tadi mamakan tambunsu jo gulai kambiang. Lai ndak darah tinggi tu, Ustaz? Nyo perai di ma darah tingginyo, cem. Ndak mambayia doh mah. Nan kolesterol tu awak mamikian ka mambayia. Ado lo kawan mambonceng agak anam urang. Ah, tu kolesterol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawab salam. Ambo pantun ni lai ciek lu yo. Dari Baso ka Bukiktinggi, dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang baco salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak jo nan cameh nampak. Batang Kapeh Banda Sapuluah, tigo jo Kacamatan Ranah Pasisia, Surantiah di tapi jalan. Walaupun kareh bunyi guruah, kalau bumi takuik dek aia, baliak ka langik turun ujan. Kiro-kiro a maknanyo tu, Bu? Nyo kan bahaso Minang tu nyo. Walaupun kareh bunyi guruah, kalau bumi takuik di aia, baliak ka langik turun ujan. Aratinyo, Bu, siko talingo dek dipakakan ombak tu mungkin. Iyo kareh ombak di pasisia ko. Iyo, Bapak. Jadi, barapa bana oratornyo Ustad, santiangnyo mangaji kecek urang, tapi kalau jamaah maotak, ndak ado manfaatnyo. Ambo tadi, ambo datang dek Pak Rektor dulu ka rumah, jadi talek salat Isya jo Pak Imam nan tadi. Mako ambo sangaik risih tadi salat baduo jo Ustad Saiful. Bab itu, ibu-ibu lah basorak se di balakang. Bantuak kapa pacah. A nan ibu-ibu otan tu. Sudah salat tu zikir. Sudah zikir mandoa. Kalau kini kok mangecek, nah, ado jo mungkin nan alun dapek kue. Buliah mangecek. Iya kan? Tapi alah dapek kue sadonyo? Alah. Ah, ambo pantun ni ciek lai. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah ketenangan pikiran, lapang hati, walaupun di dalam hidup ini bermacam cobaan, kita tabah dan sabar menerimanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan kito hormati Bapak Pengurus Masjid beserta seluruh orang-orang yang membantu beliau, semenjak dari sekretaris, wakil ketua, bendahara, dan semua orang yang memakmurkan masjid ini, membangun fisiknya, meramaikan jamaahnya. Nan kami sayangi anak-anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarantam, papuih malu di kaniang. Kami tahu, nak, kalian tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, diambuih gambuang diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Tapi yakinlah, karena ananda terdidik di bangku kuliah, belajar lebih dalam lagi, makanya sebagai anak muda, teruslah membela kebenaran seperti Ali bin Abi Thalib, seperti Salman Al-Farisi, anak-anak muda yang tangguh, yang mengorbankan dirinya untuk agama, bangsa, dan negaranya. Semoga kalian juga begitu. Amin. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo, nak. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Ada yang kuliah di Unand, ada yang kuliah di UNP, ada kuliah di Bung Hatta, ada kuliah di UPI, ada kuliah di Baiturrahmah. Perguruan tinggi ini, kalau menurut saya, walaupun saya ndak pernah kuliah, itu samo sarancaknyo. Nan paralu kita balajar serius. Ado anak urang disarahan urang ka UI, ka ITB, dikirim pitih, hanyo jadi agen narkoba. Lai jadi? Indak. Ado anak yatim dipabantuannyo di urang. Iya kan? Tapi karena dia rajin, dia dapat gelar sarjana. Jadi keseriusan, kerajinan itu yang perlu. Di dalam kamus Islam ndak ada putus asa, nak. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kata Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ya. Jadi, ndak ada kamus putus asa dalam Islam. Ako putuih bacinto, sajo baminum Thiodan. Iya kan? Sabanta babuih aia salero tu. Maningga. Guno sam kandih kami ladangkan, nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pambimbiang amak kok tuo. Mudah-mudahan generasi muda kami yang putri ini menjadi pengganti bundo kanduang nan lah tuo-tuo. Mudah-mudahan kalian serius tetap belajar. Yang KKN membaurlah dengan masyarakat, kalau manuruik ambo, dipalajari lo bahaso Batang Kapeh ko. Jadi awak mudah bergaul. Iya kan? Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, apa yang disampaikan Pak Prof tadi benar. Ya kan? Rugilah kita kalau ndak mau belajar. Seperti yang beliau ceritakan tadi apa? Ya kan? Beliau dari segi ilmu yang bisa beliau tumbuh kembangkan sekarang kepada anak didik beliau ini, kan bertahun-tahun pula belajar. Nah, beliau masih diberi kesehatan. Sadar beliau bahwa tidak dulu matang mempelajari Al-Quran, masuk ke tahsin. Ah, bagaimana? Di tampek ambo lo ado Pak Prof. Itu nan maaja Pak Wardas Tanjung. Biasanya kalau kami takziah, itu disuruh apak-apak ko baganti-ganti maco Quran. Ado nan alasannyo di batuak, angok ndak sampai, suaro garuak. Nan sabananyo nyo ndak pandai mangaji. Dibukaklah dek Pak Wardas Tanjuang. Kini namonyo Tahsin Al-Quran tu. Sudah banyak bapak-bapak yang pandai ngaji, malah sekaligus langsung nyo hafal. Jadi, kalau ati nan lah manyuruah, Pak, kalau umua awak lah 65, bisa jo mahafal Al-Quran. Pi ati manyuruah. Ha. Kabanyakan awak ko indak, sumbayang lai, sumbayang Isya ka musajik, pi sudah sumbayang Isya badomino. Pulang beko jam 1 malam. Talambek bini mambukakan pintu, awak berang. Naiaklah sudah sumbayang Isya tu. Caliak dek apak ayam, ayam ba mangko pukua 3 lah bakukuaknyo. Nyo sudah sumbayang Isya lalok, ndak ado badomino. Ambo kama pai mangaji, Pak, tatap se ado di lapau urang badomino. Saya yakin ndak mungkin urang badomino tu kutiko malatakan batu, "Subhanallah. Walhamdulillah." Kiro-kiro lai. Paliang-paliang kalau salah kawannyo malatakan batu, talang langkahnyo, kesalnyo. Jadi, permainan semuanya akan melalaikan kita. Itu sebabnya dunia yang sangat dicintai oleh sebagian manusia disebut oleh Allah permainan. Ada orang kaya di dunia ini, Pak, ndak tidur. Kenapa ndak tidur? Ndak cukuik wakatu untuk paetong pitih. Untuak a lai tu, ndak dapek istirahat awak dek pitih tu. Tapi kalau seadanya kita punya, ya kan? Kito ndak talalu susah, lalok awak sanjo, mudah tasintak pukua 3, satangah 4. Langsung kita ke kamar mandi, taharah, mandi, berwuduk. Kita salat tahajud. Ya kan? Nan bujang-bujang, nan lah salasai kuliah, lah dapek karajo, tu ingin mancari jodoh lai. Ado salatnyo untuak cari jodoh tu, ado. Salat istikharah. Ya kan? Allah menyediakan semuanya, sarana dan prasarana. Mau ndak kita? Oh, perkara kita ndak dari pesantren. Sekarang Al-Quran sudah dicetak, artinya dalam bahasa kita, per kata. Al-Quran tu, Pak, maha ameh dari Al-Quran tu lah, Pak. Ameh bara ameh ni? 3 juta. Al-Quran bara ciek? Cetakan Madinah tu, Pak. Ya kan? 100.000 ni. Sudah diterjemahkan per kata. Kita tinggal belajar saja lagi. Tapi yang banyak itu malas. Kalau sudah malas, bapak-bapak, semuanya ndak akan jadi. Ya kan? Ambo kalau dipaturuikan nafsu, Pak, indak amuah ambo diundang mangaji ko, maleh ambo pai. Mungkin berang lo ka Allah, berang Allah ka ambo. Bab itu, Ristawardi, waang dimintak urang bacaramah, waang pandai saketek, walaupun sakolah ang ndak tinggi. Tandonyo, banyak urang maundang ang, pailah ang yo. Biko kalau ndak amuah ang pai, waang den bunuah se lai, kecek Allah. Bisa ndak Allah lansuang mambunuah awak? Bisa, karano sadonyo tapacik di inyo. Iya kan? Jadi, buang sifat malas dan jangan malu mempraktekkan. Nan dipelajari tu, nyo suruah di guru mempraktekkan, jan malu. Kecek Buya Hamka, kaum muslimin, urang nan tak jatuah-jatuah lai, lah pernah nyo jatuah. Karano jatuah tu pangalaman, maka dia akan berhati-hati. Ya kan? Jadi kalau ado nan mudo-mudo, nan lah tamaik kuliah, nan lah karajo, alunnyo dapek jodoh lai, nyo tolong dek urang mancarian. Nan ciek kuniang lansek, rambuiknyo panjang, bulu matonyo itam, mencek matonyo barasiah bening, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Iya kan? Nan ciek lai itam manih, rambuik garitiang, gigi aluih-aluih putiah, tangannyo babulu aluih-aluih. Ragu awak mamiliah, salat istikharah. Lah tigo kali salat istikharah, Pak Ustaz, pi ati kanai kaduonyo, ah, nikahi kaduonyo. Kan ndak baa dek Allah babini duo doh. Iya kan? Ha. Tapi rancak nan kuniang lai, kalau lai dijodohan Allah. Kalau jo nan itam manih awak nikah, abih manihnyo tingga itamnyo sajo. Ya. Salat a namonyo? Salat istikharah. Malah untuk bertaubat ada salat sunat taubah. Ah, kalau tasintak pukua 3 tu, ah, baa caronyo, capek lalok malam. Ambo pulang mangaji ko beko, Pak, pulang ka Padang kan lah 1.30 tu. Tapi dek lah tabiaso, Pak, tasintak se 3.30 tu baliak. Baiko ambo maulang lalok sasudah maraton. Tapi bisuak ndak ka bisa lah maulang lalok doh, kecuali di oto sajo. Sudah salat subuah lah nyapuik doh urang pangkalan bisuak. Salasai awak mangaji kini ko, pulang ambo ka Padang. Lai alun sampai ajal ambo lai. Salamaik tibo di rumah ambo lalok, sudah salat subuah, lah tibo lo urang manjapuik di pangkalan. Ah, cuma Allah maagiah ambo itu se. Kalau di ateh oto tu amuah lalok, bia jalan buruak nak. Kan taonjak-onjak tu. Ah, samakin lamak. Kecek sopir, tangango muncuang apak-apak. Nah, ini. Iya kan? Jadi tidur itu berkualitas walaupun 1 jam, 2 jam. Jadi kalau diri ini sudah dididik, jadi cubolah apak nan suko salat bajamaah, salat apak di rumah, ndak saero rasonyo doh, Pak. Ndak saero. Alah biaso. Begitu jo jago malam tu salat sunat. Apa faedahnyo, Ustaz? Faedah salat malam tu, "Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Ya kan? Sebagai tambahan. Kalau kesimpulannyo, Pak, ambo kecekan, nanti lah ditimbang doso jo pahalo, Pak. Barek ka doso. Tu cameh awak. Iya kan? Ah, kecek Allah ka malaikat, caliak amalan sunatnyo aja. Dicaliak catatan amalan sunat, kiro jamaah awak ko rajin salat malam. Nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda, akan diangkat derajatnya ke tempat yang tinggi oleh Allah. Walaupun salat malam itu sunat, tapi pahalanya besar. Makanya Nabi untuk beliau menjadikan salat malam itu salat wajib baginya. Baginya saja. Baa lo awak bisa maniru Nabi, bisa setiap malam salat malam ini. Kalau sudah terbiasa, bisa, Bapak Ibu. Bisa. Caliaklah kaum muslimin, para jamaah, siamang. Dek nyo lah tabiaso tu, lamak se malompek-lompek dari kayu ka kayu tu. Ndak jatuahnyo. Karena apa? Karena biasa. Kenapa orang ke laut tidak pernah mabuk? Iya kan? Karena telah terbiasa. Baa mangko ndak takuiknyo di ombak, nyo lah tabiaso. Iya kan? Kalau lah acok barumah di tapi pantai, ndak takuik dilamun ombak. Jadi, biasakanlah tidur agak cepat, pasti kita terbangun setidak-tidaknya jam 4. Jam 4 itu kita berwuduk, menjelang subuh, banyak salat sunat yang kita kerjakan dan bisa membaca Al-Quran. Iya kan? Nah, Al-Quran itu apa? Obat. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ado rumah sakik Ibnu Sina di Bukittinggi, ado Ibnu Sina di Padang Panjang, ado Ibnu Sina di Payokumbuah, ado Ibnu Sina di Padang. Itu masjid yang dizikir itu namanya Asy-Syifa. Apa itu Asy-Syifa? Obat. Ah, kalau di kantua DPR ado musajik, musala, a namonyo kio? Lah bara ambo caliak bajalan-jalan ambo, Pak, tetap orang DPR yang beragama Islam itu memberi nama masjidnya Asy-Syura. Kenapa Asy-Syura? DPR tu selalu bamupakat. Syura itu mupakat, musyawarah. Dek urang Minang, nyo pindahan se ka namo inyo. A buek surau je. Itu dari Asy-Syura. Jadi, surau tu tempat musyawarah, memperbincangkan agama berkaitan dengan politik, memperbincangkan agama berkaitan dengan ekonomi, memperbincangkan agama berkaitan dengan kesehatan. Di sinilah Nabi membangun manusia yang disebut manusia madani, kampungnya Madinah Al-Munawwarah. Di mana tempatnya? Di surau. Jadi, bukan melulu untuk tempat salat saja masjid ini. Ya kan? Ah, itu tempat musyawarah, tapi yang berkaitan dengan Islam. Kesehatan menurut Islam, ekonomi menurut Islam. Iya kan? A bara ka eloknyo kalau kito rajin ka surau. Bu, Pak, lai ndak takantuak? Ado hadis Nabi, ambo bacoan. "Ya'tur rajulu fi qabrihi." Ah, tu bunyinyo. Setelah mayat-mayat kita nanti terbujur di dalam kubur. Ya kan? Kira-kira ndak kita semua akan ke kubur ndak? Allah sudah mengingatkan, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Rektor, wakil rektor, ustad, buya, guru silek, tu ndak ado nan sagan malaikat maut. Ado guru silek, ya kan, namonyo Bruce Lee. Ya. Itu badannyo se co karet, Pak. Dek latihan, bantuak karet. Elastis badannyo tu. Ndak ado lemaknyo tu. Kalau nyo tendang papan untuak konsen pintu tu, patah. Nyo karate dek malaikat, mati, Pak. Umua 31 lah mati. Jadi, urang rajin olahraga ka panjang umuanyo alun tantu lai, Pak. Oh, urang gapuak ka mati capek alun ado tu. Iya kan? Urang kuruih banyak jo nan kolesterol. Bab itu, nyo pikian nan tak nyo pikian, tu nan mambuek kolesterol. Ambo tadi mamakan tambunsu jo gulai kambiang. Lai ndak darah tinggi tu, Ustaz? Nyo perai di ma darah tingginyo, cem. Ndak mambayia tu mah. Nan kolesterol tu awak mamikian ka mambayia. Ado lo kawan mambonceng agak anam urang. Ah, tu kolesterol. Asa perai tintiang salah. Tadi makan di rumah Ibu Bidan Marni, urang ko sapotong ikannyo, dek ambo duo. Ambo tahu ikan tu baru rancak dagiangnyo tu, harum. Kalau ikan nan ka Padang lah baes, kajang dagiangnyo tu, kareh. Nah, kalau ambo makan sapotong sajo tadi rugi ambo. Nan balado ciek, nan tak balado ciek. Nyo buek lo di ibu tu sayua pitulo jo lasa. Masuak sarugo jo lah Ibu Marni. Ya kan? Lamak, ambo sabananyo ambo ndak ka makan lai doh, Prof, lah makan je. Di ma Ustaz makan tadi? Di Bunguih je. Alah, abih lo tu mah, makan sajolah je. Ayo mujua lai makan, ambo dapek lauak baru. Nyo sagalo nan baru ko lamak, Pak. Bini baru, laki baru, lauak baru. Tu mangko urang, kalau lah usang bininyo, nyo tuka jo nan baru. Ah, cuma sajo sajaknyo babini baru ko, nan lamo nyo tinggaan. Itu nan salah. Iya kan? Dek Allah ndak dilarang. Dek bini ko lah tingga, anaknyo DO kuliah. Iya kan? Ah, basobok di simpang Pasar Baru lakinyo ko. Dak. Ambo ndak malarang Uda babini doh, Dak. Tapi anak awak ndak kuliah ko jo a ka ambo bayia. Pulanglah Uda baliak, ambo ndak pandandam. Hanyo bae sapantun rabab pasisia dek lakinyo. Jan talado, lado duo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Dapek ndak di ambo iramanyo? Lai. Iyo baitu pantun rabab pasisia. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, ya kan? Jadi yang sunat akan menambah beratnya yang wajib. Ah, diambiak di malaikat, dilatakan pahalo salat sunat tahajud, salat sunat duha, puaso Senin Kamis, salat taubat, salat rawatib sebelum subuh. Akhirnya timbangan berat ke kanan. Tersenyumlah orang tadi, mujualah ambo lai salat sunat. Jadi sudah assalamualaikum, nyo malompek jo pulang, Pak. Tambah jo zikir, tambah jo rawatib. Ah, nan dikaja palang. Pulang bini, bini lamo nyo. Baunnyo ka baun itu jo tu nyo. Ya kan? Ah, nan dikaja pulang. Ya kan? Ah, makanlah siang. Ini pabanyak zikir, salat sunat. Dibaco Al-Quran ka ampek barih sajo jadi. Ya kan? Bapak-bapak, urang banyak paniang, Pak. Ah, ubek mato lai, makan rimbang, makan kambeh. Ya kan? Itu memang. Tapi obat mata yang paling baik, banyaklah membaca Al-Quran. Ambo kutiko karajo, Pak, umua 40, 45 tu, ah, tu mato ambo ndak bisa mambaco tanpa kacomato. Ya kan? Tapi pertolongan Allah, lah pensiun, 72 umua ambo kini. Mancaliak tulisan aluih di HP ko, nampak dek ambo. Ndak pakai kacomato. Ya, tapi ado lo urang mampatakuik ambo. Kalau tarang tu mato ustaz lai tu ndak lamo tu doh lai je. Mati lai mah je. Ya kan? Nyo awak nyo bituan dek Allah ko je. Kalau mati ndak jo baa dek ambo doh, umua lah 72. Nabi 63 lah mati. Jadi kalau ado suami ibuk lah sagaek ambo ko, mati nyo jan ditangih jo, padia se lah. Doa se nyo lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ya Allah, saya menikah dengan papa anak saya ini ketika berumur 19 tahun. Beliau umur 24. Sekarang dia meninggal sudah usia 72 tahun. Pahit dan getir kami lalui berdua. Kami Engkau beri nikmat anak yang laki-laki, nikmat anak yang perempuan. Semuanya sudah bekerja, ya Allah. Alhamdulillah, semua anak saya taat-taat, ya Allah. Sekarang suami saya nggak ada lagi. Ya Allah, lepaskanlah dia dari fitnah kubur. Masukkan dia ke dalam sorga, ya Allah. Dan itu juo lah laki ambo di sarugo nanti, ya Allah. Amin. Jan manaratok-naratok ditinjui badan. Nde nak eh. Nde nak eh. Jan. Tu bailau namonyo dek urang dulu tu. Doakan beliau. Ya kan? Nah. Karena apa? Yang punya Allah. Maka di dunia ini jabatan, pangkat, uang, suami, istri, rumah, apa yang kita miliki, jangan disangka itu hak milik. Tapi hak pakai. Ya kan? Nah. Jadi kita kaum muslimin, jan dilatakan sadonyo dalam ati, tapi ganggamlah jo tapak tangan. Kalau jo ati kito pacik dunia ko, Pak, ibo ati awak kalau nyo ilang. Tapi kalau di tangan, sudah, itu milikmu, ya Allah, bukan milik saya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita pelong. Ya kan? Kita pelong. Bu, walaupun Pasisia ko di tapi lauik, ado ndak urang mananam ubi kayu? Lai. Ya kan? A nan ibuk caliak di ubi kayu tu, licin batangnyo atau kasek? Kasek. Nan ditanam putiaknyo, buahnyo, isinyo, atau batangnyo? Ah, itulah tanaman nan batangnyo ditanam, bukan bijonyo. Jadi Allah itu mengajari kita semuanya. Untuk apa maka batangnya ditanam? Karena ini tanaman yang sangat sabar. Jadi batangnyo di sini tanamnyo tumbuah. Urang mananam kan dipotong-potong sapanjang kotak Aqua ko, ah. Iya kan? Ah, kiro-kiro ado ndak nan ujuangnyo ka bawah? Ado. Sabab ndak kanyo paratian dek urang tu doh. Asalnyo sorong sajo ka dalam tanah tu. Kalau tibo di awak, kan kapalo ka bawah tu. Tapi nan ujuangnyo ka bawah tu, tumbuah ndak daunnyo? Ah, co itu sabanyo parancih. Co itu sabanyo ubi kayu, tabaliaknyo tumbuah juo. Baikolah badaunnyo, ado ibu-ibu pai ka pasa musim jariang. Dicaliak ka ladang, parancih tadi subur daunnyo. Ibu ambiak untuak manginco gulai jariang, atau ditambah jo udang sayia. Ibu nan acok manggulai, buliah ambo batanyo ciek? Baa mangko acok jariang dicampua urang jo pucuak parancih? A sababnyo? Pailang baunnyo. Ya, benar juga. Ya kan? Tapi yang sebenarnya, Bu, jariang tu pakai sagu. Ado urang makan jariang ko, Pak, istilah di Padang dikabek jariang. Sakiknyo buang aia ketek sudah tu. Ndak bisa kalua buang aia keteknyo, dikabek dek jariang tu. Tapi kalau dicampua jo pucuak parancih, sagu jariang tu nyo bunuah. Nah. Ah, urang manggulai kambiang, baa mangko acok sayuanyo parancih, kamudian antimun, tu aianyo aia sempayang, samaladonyo samalado mudo. Baa mangko itu urang manggulai kambiang? Kambiang ko kutiko iduik cama jo parancih, kalau lah dipabawonyo dalam paruik tu nyo aman. Ndak darah tinggi awak dinyo tu. Antimun co itu juo, aia sampayang baitu juo, sambalado mudo, panjinakan dagiang kambiang. Di urang awak ko cadiak sajak dulu, Pak. Nan pandia ado juo. Ya kan? Lah tantu dinyo sadonyo. Ya kan? Di ma nyo baraja? Jo alam. Bu. Oh, Bu. Lai mati parancih nyo ambiak daunnyo di urang manggulai jariang tadi? Indak. Tumbuah ndak daunnyo baliak? Lai, Bu, paratian? Aba, kalau iyo lai, baa? Parancih nan dipatahan rantiangnyo tadi, tumbuah tigo cabang. Labiah banyak tadi daunnyo dari tadi lai. Ini kalau kito contohan ka sadakah, ka infak, co itu juo. Kalau pitih kito infakan, nyo ganti dek Allah baliak. Gantinyo banyak dari infak. Ibu J ko antah bara mambantu urang lai ko, Bu. Ibu J nan punyo universitas apo ko? Ibu, di ambo namonyo Bu J tu nan takana Zai. Ah, ya. Tapi diganti dek Allah rasakinyo tu baliak. Ya kan? Ini Bapak Ibu. Jadi kita jangan jadi orang kikir, jadilah orang pemurah. Ya kan? Kalau disuruh awak sasaba Nabi, ndak mungkin. Ah, sasaba ubi parancih tadi salah mah. Kok indak ubi parancih tu sasaba paku maadok iduik ko. Supayo kito tetap tentram, aman, berkepribadian, berakhlak baik. Orang kalau sudah sabar menjadi dasar hidupnya, Pak, dia ndak akan goyang oleh apapun. Atu mangko Allah mambujuak, "Innallaha ma'as sabirin." Ah, yakinlah tu. Allah beserta orang sabar. Bu, lai ado jo ibu di Batang Kapeh ko manggulai paku jo lokan? Nan lamak tu nampak di ambo, ko ambo mancubo kutiko Pak Darizal Basir jadi bupati, ambo pernah diundang ka Painan malapeh urang naiak haji Kabupaten Pesisir. Sangaik lamak bana gulai paku tu bakariangan jo lokan. Lai pandai ibu mambuek? Yo katonyo, kato Pak Kesra kutiko tu, Pak Usman Effendi, kini lah pensiun, iko urang pasisia mambuek, Buya, lai lamak di Buya, lai. Abih ko bungkuihan saketek pulang ni, cek ambo bitu, Bu. Padohal kaum muslimin, para jamaah, paku tu ndak bagizi. Samo jo cubadak, manganyang ndak bavitamin. Jadi awak kalau lah asam urek, rematik, saraf terjepit, jan dimakan juo gulai paku. Tapi ado nan ka ditiru paku tu, walaupun inyo ndak bavitamin. Nah, ambo urailah sajak di pangka, yo. Jan lalok ndak? Oh, Bu. Jadi, paku tu tanaman nan paliang saba. Balain-lain saba jo ubi kayu tadi. Basabanyo, kacang tanah, kacang boncih, kacang kedele, tomat, lado, di ma ditanam? Di tanah nan subur, diagiah lo pupuak ndak cukuik sapupuak doh, kok tibo pianggang racun, kok tibo wereng racun. Kalau paku ndak mamiliah tampek tumbuah doh, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Ah, tumbuah paku sinan. Ndak ado ge tanah doh. Walau manjadi pengembara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo bisa batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kok sasaba tu lah urang maurus rumah tanggo, ndak ka carainyo. Ya kan? Pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Ah, bayanglah tu. Ya kan? Ha, barek cobaan. Ha. Cubo ibu ulang nan den baco tu sado baliak. Ulang baco baliak. Ndak dapek doh. Ah, tiru salah saba paku tu. Ya kan? Kita ndak akan bertengkar badunsanak. Kito indak, ado urang ko batangka, Pak, batahun-tahun ndak basapoan. Karena apa? Karena ndak ada yang sabar. Iya kan? Baitu jo kito apak-apak ko, Pak. Ado ndak padusi nan mantiak? Capek muncuangnyo dari awak? Ado? Samo jo peluru Rambo, tar, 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 ciek di awak saratuih dinyo. Ah, saba se awak, Pak. Dukuang se cucu ka laman. Kalau ado bini co itu, jan dilawan. Ambiak cucu ciek, dukuang ka laman. Kalau ndak ado lah ang goyuang, ah, jak sari nenek ang ko den tingga. Ha, itu apa? Di kita semuanya, kalau yang satu keras, yang satu sabar. Ah, si karajo awak. Jadi wali nagari, jadi camaik, nan namonyo warga samo jo apo, Pak? Awak ambo gubaloan ayam. Ado ayam ko nan suko mangakeh jamua urang di eler, nama nan ka murah, eh? Iya kan? Ado nan namuah mangais tanah mancari caciang. Cuitu jo urang di gubaloan. Iya kan? Nyo sanang sadapek, andaknyo ndak ingin berjuang. Padahal dalam hidup, mendapatkan kemenangan harus dengan perjuangan. Perjuangan berhasil dengan pengorbanan. Ya kan? Saya sudah lima kali dengan ini dibawa oleh keluarga besar Baitur Rahmah kalau beliau berkunjung ke daerah-daerah seperti ini. Kita doakan universitas ini selalu berkembang. Kemudian mahasiswa yang masuk ke sana bertambah banyak. Dan guru-guru, dosen-dosen yang mengajar di sana sehat walafiat. Nan Ustadz Ristawardi nyo undang jo taruih. Ini bapak-bapak. Iya kan? Jadi awak ko saling terkait, Pak. Ndak bisa manusia hidup sendiri di dunia. Iya kan? Pandai ustadz bacaramah, kalau jamaah ndak ado, mangecek se nyo sorang, acek urangnyo. Orang ini semuanya orang penting. Percaya ndak ibu? Tukang campakan sarok, orang penting ndak? Orang penting, jangan memandang rendah mereka. Kalau tukang sarok tu mamanggok gak sapakan se ndak manyampakan sarok, Pak, ka bauna Pasa Painan, Pasa Surantiah, Pasa Batang Kapeh. Dima Ustadz baraja badakwah ko dulu, jo urang Pasisia. Sia baliau? Almarhum Buya Arwan Kasri. Baliau di Tuiak, Tuiak tu sabalah kama tu? Oh, mudiak. Iya kan? Dima baliau ceramah bulan puaso dulu, ambo alun pandai lai doh. Dima uda tu baceramah, iya kan? Ambo pai ka mandanga. Samaso ketek ambo, itu keluarga Pak Musliar Kasim ko, urang Batusangka. Namo baliau Buya Mustafa Umar dan Mustafa Ali dan Buya Jamaris Aziz. Tu acok mangaji ka kampuang ambo, anyo bao ambo dek ayah ambo kutiko SD mandanga kaji tu. Waang ndak buliah lalok, kecek ayah ambo. Ang danga kaji Buya tu. Ternyata saya ditakdirkan pula jadi Buya, takana jo di ambo kaji Buya Jamaris Aziz tu. Jadi sejarah itu akan menjadi guru bagi kita. Nah, mudah-mudahan apak-apak, ibu-ibu nan datang malam kini, sadonyo sehat walafiat. Batambah rajin baibadah sudah ko. Ambo yakin ndak jamaah musajik ko sajo doh. Di musala awak sorang-sorang, ramianlah musala tu salat berjamaah. Nan kurang-kurang tapek bacaan barajalah baliak. Belum terlambat, karena batas belajar dari buaian sampai tibo di liang lahat. Ambo tatap balajar, bapak-bapak, ibu-ibu. Dengan siapa? Dengan Ustadz Wardas Tanjuang. Kalau pakaro kiraat, tajwid tu, Pak, inyo santiang dari ambo. Kalau inyo ado di musajik, ambo ndak amuah jadi imam doh, Pak. Di awak jadi imam ko, Pak, kalau ado urang nan pandai, jan mangalompek jo awak ka muko. Caliak lo nan pandai dari awak, awak kan bisa lo diukua kamampuan mah. Ai ko baco Qul huwallah, Qul huwallahu ahad. Hanyo maju lo jadi imam. Iya kan? Picayo diri sajo. Bacaan tu salah ka? Salah gadang. Nah. Mudah-mudahan Allah memberikan kearifan yang seperti itu kepada kita semua, dan kita doakan sekali lagi, mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu kita yang datang di Baitur Rahmah sampai hari Senin nanti akan bertemu dengan Bapak Bupati, semua kita yang terlibat dalam hal ini menjadi amal saleh hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Kama jalan ka Batu Busuak. Itu ka tampek baliau Pak Musliar Kasim maaja dulu. Tu dakek kampus tu. Kama jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, atau ka rumah ambo tu. Di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah, ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.